Nyob zoo rau vas thib 12 na, hnub no tuaj pem noj ntses. Noj ntses puag tom. Nyob zoo, nyob zoo tus muam. Kuv thaij video tso rau YouTube os, nyob zoo tus muam. Tsis nyob zoo tus niam laus niam hluas, nyob zoo tus viv ncaus. Koj npe hu li cas? Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Vaj los puas tau muaj tus hlub? Tab tom nrhiav. Yog, yog kawg, ntawd puas kam qhib koj tus Fev rau no? Li cas? Koj tus Fev, koj tus npawb ne? Koj siv tus npawb hais tias 932246. App dab npawb hu xwb puas yog? Ntawm no tus nyiam tus nkauj no xoom cai nug tau nkauj Hmoob Vaj yom. Zoo nkauj heev na, tsis tau muaj tus hlub. Hnub no kuv thiab tus niam laus no wb tuaj pem noj ntses puag tom Taj Qhab, tom Taj Qhab tom dab tsi ne, xaus xam nyej noom pem thaj cov tom no na, kheem Xiav Khuam Mees Pej na, Mees Pej kheem Xiav Khuam yom. No na peb muaj ob plaub, peb rau plaub tsib, plaub tsib rau leej na. No peb tuaj noj ntses os. Peb tuaj noj ntses na. Tus aib coj peb tuaj tus vaj tom no. Thaj tsam ntawm no nyob rau ntawm Thaj Qhab na. No na, peb ci ntses nyob rau hauv no. Ib thaj tsam ntawm no. No na, ci ntses noj. Nij na, mas kis xauv pas. Nyob zoo. Nyob zoo, kis xauv pas mas a los thib xub na. Noj hluas nkauj hav zoov qab heev na. Noj hluas nkauj hav zoov qab heev puas yog? Puas coj tus hlub tuaj? Hnub no tus hlub tom tsev tsis coj tuaj. Puas yog? Tuaj nrog lawv ob tug hlub tuaj. Yog kawg yom. Leej twg qhov ntsev nchuav? Nyob zoo aib. Nyob zoo os. Hais nyob zoo no. Nyob zoo na, ib ntus no es tau kuv ib nyuag ci loj li. Txawj dag kawg li. Naj loj, ntev no tsis tau saib li cas pheej xuas na. Kuv tuaj plaub. Aib zoo nraug kawg li na. Puas tau muaj tus hlub ne? Tib pliag. Ntses siav los tus aib nkawd tig ntses xwb. Yog kawg cov no nuv tus ntses, tsis nuv tus dej. Yog kawg. Twb yuav tsaus ntuj los tam sim no yog 3 moos. No tsis ces no. Pais ntawm no kuv coj peb puas saib tus dej. Na txoj kev pais ua si puag tom Thaj Qhab. Pais saib dej tsawg tsag, dej poob tsag os. Los kuv coj peb pais saib ua ke yom. Los peb pais saib dej ua ke na. Los pais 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 pais. Thaj Qhab los vwj qhov no rau nrad. Qhov no yog dej ntws pais rau nrad los. Qhov no yog chaw pais ua si, txoj kev pais ua si na. Leej twg nyob es Xiav Khuam ces muaj chaw ua si ntau ntau kawg nkaus li na, tab sis mas tsis tau muaj sij hawm pais yom. Hnub no peb tuaj ua si vas thib 12 hnub no na. No na, dej tsawg tsag no nws yog muaj ua li cas tab sis kuv tsis nco qab lawm, qhov no lawv qhia kuv tab sis kuv tsis nco qab lawm. No na, dej tsawg tsag, peb tuaj da dej, hnub no peb tuaj da dej thiab. No na, peb tuaj npaum no leej. Thov txim na, ib nyuag co zog vim tias kuv pais kev los, vim tias kuv pais kev ces yuav tau ib nyuag co zog. Maj mam thaij kawg nkaus phab nyas nyas tshaj plaws li lawm na. No tus dej, Dej txias zias xwb os. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg hauv no na. Ntawm no txoj kev pais pub pem no. Twb yuav tsaus ntuj los hnub no tuaj ua nam ib hnub tab sis mas tsis laib los thaij yom, ces tam sim no peb thaij nam cov tos xaub no ces thiaj los, tos lees no ces mam li los thaij me me clip video pem ces tuaj ua si no ib zaug. Nws kuj loj zem thiab nws tus dej no nws da tau laj siab yom, leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na. Yog ib qhov chaw uas kuj lom zem kawg nkaus li. No peb tuaj ua nam no, hauv no na. Lom zem kawg nkaus li os. Saud nws qhov mus no saud nws muaj ib tshooj ntxiv os, nws muaj ib tshooj ntxiv os tab sis mas tsis tau nce pais yom, tsis tau nce pais saud. Saud nws muaj ib tshooj os tab sis mas siab ntev ntev tos kuv mam coj peb pais saib os. Ib tshooj ntev ntev kawg nkaus li. Ok, saud nws muaj ib tshooj thiab os tab sis mas kuv laj laj nce pais li yom, ib hnub no tsis tau noj su li ces tos kuv noj su tas kuv mam coj peb mus saib tshooj thib ob sab saud. Ok, leej twg nyiam tuaj ua si ces npaj siab tuaj peb tuaj mus ua si. Tseem tshuav kuv coj peb mus ua si pub nram qhov no peb tuaj ua si ntawm Taj Qhab yom. No peb ua si ntawm Taj Qhab xwb na. Ces rov qab nqis pais nrad. Tib me pliag zoj peb twb ci ntses yuav siav lawm ces peb pais noj ntses tso, ces kuv mam li coj peb tuaj mus saib tshooj thib ob phab saud. Ces hnub no tuaj ib hnub sab kawg nkaus li na, tab sis mas tsis paub xyov tsawg moo mam li rov qab laib pais tsev thiab os. No na. Ok, qhov no cov phooj ywg tab tom thaij duab na. Es nej puas xav pom kuv los hais nyob zoo rau kuv yom? Tos tib pliag zoj. Hab, koj tuav koob kuv ib teg hab. Kav liam mas. Maj mam, maj mam, ib pliag tsam tuag, kuv thaij video.